Go Muse hatani Adonai tu si Musa songonon. Ikon dogonon mu matu hala Israel manangisi pe sian hala Israel nang sian hala dagang akan namai solat di Israel. Tong suga di peleon sian pinopagna tu molok ikon magutang hosa ibana ikon hala isini tanui madaguri ibana mate dohot batu. Au sadiri pe manuju boiku mangalo jol masih songoni jalan maniapon ibana sia tonga-tonga ni bangsona ala naung ni leonna sia pinopagna tu molok asa paramuton inganaku nabadiai dohot paleaon goaku nabadiai. Tung suga pe di paula isini tanui higa naso di ida jol masih songoni uju nama melion ibana sia pinopagna tu molok asa unang nian bunuon na ibana. Au sadiri mamanuju boiku mangalo jol masih songoni dohot mangalo dongan na samaga. Au hut maniapon ibana sia tonga-tonga ni bangsona gap dohot sude na mangihuton pag mainanonna akan namak mainan mangihuton ibana tu molok. Tung suga magbalik manangisi maksukut tu halak pangagunding menang tu halak pagtodong asam mangihuton pagmainanon nasida ikon nahu manuju boiku mangalo jol masih songoni dohot maniapon ibana sia tonga-tonga ni bangsona dibaeni ikon pagbadian muna diri muna asagabe akka nabadiai hamu ai au do Adonai de bata munai jal ikon gadotan muna akka pagetakku dohot mangulahut akai ai au do Adonai na pabadiau kamu manangisi nama bukai amana manangi nana ikon magutang hosa ibana ala naung binuka anna mana naung manangi nana ikon maksapata tu ibana sadiri mudag nai. Tung sugadong manangise na mga lakup jolma ni manangise ala naung nilakupan na jolma ni longan nai ikon gak magutang hosa do pangalakup do na nilakup. Tung sugadong manangise na pagodang jolma ni amana gabe digamuni podo mani amanai ikon gak magutang hosa nasida duasa ikon maksapata tu nasida sadiri mudag nasidai. Tung suga ado manangise na pagodakot pagumaina ikon gak magutang hosa duasa ala hagigiat bolonna ni ulana ikon maksapata tu nasida sadiri mudag nasidai. Tung suga ado usada bawa na magjol mahon bawa songo pagopuan duasa nasida mangulau bias-bias ikon gak magutang hosa do maksapata tu nasida sadiri mudag nasidai. Tung suga dong manangisi mabuat sada pagopuan gap dohot inana baik jol mana bias-bias bododoi ikon gap tutungon di bagasan api nasida tolusa asa unang nian bias-biasi di tonga-tonga muna. Tung suga dong sada bawa nasapuk tu pinahan ikon magutang hosa ibana pinahanipe ikon bunuodo. Tung suga dong sada pagopuat jumono tu pinahan naing sapuk tu si ikon gak bunuon mudo pagopuani dohot pinahani ikon gak magutang hosa do maksapata tu nasida sadiri do mudag nai. Tung suga dong sada bawa na magjol mahon ibotona tubuh ni amana manang tubuh ni nana kebe ditidik na ni abitanna jala pagopuan ni muse manilik na ni abitan ni bawai hau kau bolo doi ikon gap nasida baedo diadopan ni dongan nasabangso ala naung ni ramunan na ibotona ikon manginona tu ribana hajahatonna. Tung sugarong sada bawa nasapuk tu jolmana uju maksai to patang ni abitna tung dipatidik na dia bitan na jala lomodo hok pagapuani disi ikko siap ponoton nasida duasa siap tonga-tonga ni bangsona dang jadi hosapuk tu pagiba ni nangmu manang tu nabogum aina mangaleai paksabutuau doi ikon manginona tu nasida hajahaton nasidai. Tung sugadong sada bawa nasapuk tu jolma ni amang tuana
ima na mangaramuni podoman ni amang tua na ikon manginona tu nasida dosa nasidai ikon mati punu do nasidai ikon mati punu do nasida tung suga dong sada bawa na mangarapas jolma ni ha anggina haramunat bolot doi ikon mati punu do nasida ala naung ni ramunanna podoman ni ha angginai atong gado ti amuma salut pagi takku do salut uhupu jalaulau kamu akai asa orang amun di utahon tano hasahatan muna sogot togi honokku asa marnya namu disi jadang jadi amu mangi huton tu haso malan bang ni bangso pagbigu akka sipa balioku magadopo kamu ai luhut nai nunga di ulau nanggo nasida ubain magbias-bias jauh mida nasida alani ubai naung pola hudok tuhamu ikon tianon muna tano nasidai au tai magbasa basausa tuhamu bain teanan muna taro habaogan ni susu do situak ni loba au do Adonai de bata munai napapulik kamu sian baka bangso di ini ikon sirangon muna pinahan nagajing sian nagamun dohot pidong nagajing sian nagamun asau nang gabe gabun diri muna maghiti siya pinahan manang pirong manang maghiti siya salut na majir di atas tanui naong pulik pa buwagamu doi di hamu di ini ikon gabe badia mu diau ai na badia doau Adonai napapulik kamu sian akka bakso asagabe bangsokku hamu tu suadong sada bawa manang sada perempuan di tonga-tonga muna gabe pangagunting manang paktodung ikon magutang hosa nasida ikon mate nasida dan gugo do batu maksapata tu nasida sendiri muda nasidai